Бозманчалла кертахь лелийна хилчахь, общий аса кертахь болу бала объяснить до вай. Нагахь санна кертахь лелийна бозманчалла хилчахь, эцу кертара лампанаш сих-сиха йогуш, хийцаеш хуьлу. Эцу кертара араболчу син паргӀат хуьлу и нах. Эцу керта бехкачу сингаттаме хуьлу уьш. Цхьа а бахьана доцуш эцу кертахь Ӏачу хенахь дог эцаш хуьлу уьш. Нервничать до цара. Дуьйцу санна хӀума доцуш. Доьзал бист хилча, ден-ненан дог эцаш. Да-нана дист хилча, доьзалийн дог эцаш. ЧӀогӀа бала хьоьгу цара. И кертахь бозманчалла лелийна хилчахь, эцу кертарчу нехан иммунитет чӀогӀа слабый хуьлу. Эцу кертара даьхни ле церан сих-сиха, даьхни ца кхуьу церан, чӀогӀа баланехь хуьлу уьш, сингаттаме хуьлу уьш. Даиман эцу кертарчу нехан коьртеш, ойланаш, даиман занят.